Teman-teman sekalian, karena materinya di lapangan, ya, tidak ada alat bantu, tidak ada laptop, tidak ada presentasi, barangkali saya akan menyampaikan tips-tips saja kali ya. Tips-tips saja barangkali yang bisa kita ingat dengan mudah. Sudah paham sebenarnya sehat itu apa, sakit itu apa, tetapi hanya sebatas pada ilmu saja, dia pengetahuan saja. Ada dokter, ya, ada perawat, ada para medis lainnya, sudah tahu dia ilmunya tentang sehat, tetapi silakan. Bentuknya bisa macam-macam. One not one idea. Jadi ini ada project ya. Kemana saja yang akan berdampak. Kalau yang di sini impactnya besar, tapi impactnya kecil tapi besar. Berarti ini kan kalau itu tulis, pokoknya keep silent. Suaraku yang mau ditentukan temanya. Pas ya. Baik, nanti per kelas aja. Jadi sudah ada. Boleh yang satu klaster aja. Yang satu klaster. Ininya kurang berapa? Oke, hitungan 10.